minu ees Flora U21 väravat Richard Aaland. No Richard, sinugi intervju täna on pigem nagu treeneriga, sest olge ma ausatega väga palju tööd sul seal väljakul ei olnud, aga räägi oma sõnadega, mis sa seal väljakul täna nägid, pigem olite domineerivam pool. Tere ka minu poolt, jah, pigem võib öelda, et olime domineerivam pool ikkagi. Et Kohtla-Järve siis nii-öelda lähtus rohkem kaitsest ja proovisid siis kontrarünnakutega nõelata. Ja olid meil omad võimalused, jäid löömata Kohtla-Järve väravvähtigi paar jääd tõrjet, tuleb teda kiita, nii et au talle ja 0-0. Aga mis arvad, mis Floral täna puudu ei, sest olge ma osa, kui vaadate, et Järve viimased mängib pärast seda vapruse suurt kaotust, siis tegelikult ongi ju kaitses nad väga, väga tugevad olnud. Kas jäid mõned käiguleidmised puudu või pigem see võimaluste realiseerimise pool? Järve seisis ka nagu kompakselt, aga noh, ikkagi sinna liinide vahele me nagu leidsime need käike, et minu arust puudu jäi sellest just nimelt konkreetsest viimasest sööduste sellest otsustavast nii-öelda punktist. Et noh, muus osas noh, täiesti selline mäng ei olnud, et me nüüd lükkasime ja võimalusi on, et noh, meil olid võimalused, ei olnud ära. Kas sa oled minuga nõus, et esimesel poolel, eriti selle esimeses pooles oli teil oluliselt rohkem seda teravus, kui oli siin mängu lõpus, et tegelikult see värav oli õhus just kui mängu alguses oluliselt rohkem kui mängu lõpus. Kas tundsid, et platsil nagu väsisite või oli midagi muud? Või nii-öelda kõrvalt vaadates jäi mulle teissugune mulje? Ei, olen nõus sinuga. Et lõpus, noh, eks me tegime nagu palju vahetusi ka ja selle arvelt võib-olla see tempo muutus, et kohe algus me leidsime tegelikult väga hea rütmi, et kahju jääd seal löömata ei. Aga suured tänud enda mõtete eest edu võistkonnal taastumisel, uus voor juba uuel nädalal tulemas kaks mängu, nii et edu Florale. Edu teile ka.